IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Birdman gayam detin. Aya, sumunti topic te Kalman. Idol Bird. Idol Joan kamen. Balagi na rescue weno na salbara ti may sa wildlife animal akul kulaaw kalpasan napupok iti residensya iti iliti pinili. Na-turn over da ito iti Philippine Maritime Police para iti nananay apan nakataripato na. Pasarti impormasyon tinadakamat a wildlife animal ket may bilang Philippine Scops Owl ang agmaris iti Maris Daga. Segun ti pulisya, voluntaryo anapan insuko ni Mr. Kevin Braille Tabladillo, Manipod Barangay Upo na pinili, tinadakamat nga kulkulaaw. Kinunana aga po na makita na ti kinapatig dagiti adingwen iti aglawlaw, sigod na nga inkoordinara to opisina, iti pan nakasubli na iti otoridad. Sigod met ngayon tawag ti Maritime Police, iti DNR, kiniti Senro, para iti husto apan nakataripato na. Naamuan parok atan met laeng daytoy iti habitat na kalpasan kumpirmaran aday tiket awan ti anayen ken gaputi daytoy ket tinatigot ti Maritime Police ken iti DNR iti publiko ano ada dagiti kakaste nga insidente ket sigud laeng nga ipakaammo kadakwada tapno no masalbar dagiti dingwen aglalo ket mapuppukaw dan kadagitoy at tiyempo. Dagiti nga aul kat adapay aul ti sarat idikwa kat da kami adya mo Idol Joan da kami baybayan mi latta because this is of course mang ted iti balance ti environment tayo. When Idol Bernadette itit napupok kami simra iti napupok tabalay da. Oh. Okay, so dapat lang i-surrender da tapno naganan. Agingana iti sa maruno pa nga henerasyon, ti apo kom tom Idol Joan ket makita da pwede giti owls. Nang runa detoy Philippine Scops Owl nga nabirukan di tangay pinili Ilocos Norte. Anot na jay nakakita nga ubing? Ubing pwede jay? Aldan iti husto nga edad Idol Bern ni Mr. Kevin Braille Tabladillo. Kevin Braille Tabladillo. Ayan, thank you so much. Okay, any more Idol Joan? Hindi pa lang iti damag iti iliti pinili kadwa iti 99.5 as in dawag Idol Joan 15 tatapos.